Vakasausau, e rogo lailai tiko vei au na vakasausau. Vakasausau. Sega ni da dau vaka tu qo, da sa vaqo. Da vakavinavinaka na veitiki ni yago i Karisito. Emeni. Emeni. Vinaka vakalevu talatala, kemudrau na italatala. Nodra vakarautaki mai na gone. Eda sa veitiki ni yago. Sa rauta na veidusi. Sa rauta, sa rauta. Emeni. Dau talevi au ni dau vunau na qase levu ni All Nation. Tukuna tiko o koya, au niu dau lako ina koro, au vijiviji vata sara ga kei ira na gunu yaqona. Ra dau veisusuti koya, au meu partner vata kei qase levu Ratabacaca, talatala Ratabacaca. O koya All Nation, qase levu ni All Nation, lai vijiviji vata kei ira. Emeni mada kea. O Jisu mada ga e lako mai lomalagi vei koya na tamata ivalavala ca. Emeni. Ia qo e so sega. O, da kua ni lako vei ira na gunu yaqona. A? So sa vaka tiko ya. O iko sa dukadukali tale o Jisu, sa savasava o iko. A? So e tiko i ke. Sa vaka tu ya nomu ivakarau ni lotu. Sa sega ni via lako vei ira na gunu yaqona. Sa tiko tale tiko i ra o Jisu, sa tiko i cake o iko. A? Tukuna o Jisu, au lako mai, sega vei ira na yalododonu, au lako mai vei ira na ivalavala ca. Sa sega ni yaga na vuniwai vei ira sa bula vinaka, vei ira ga sa tauvimate. Vakasausau tale mada vei iratou na All Nation tukutuku. Vinaka vakalevu kemudou na cauravou.